Ayo, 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 bosku. Assalamualaikum lagi ya, bosku. Kali ini kita akan gaskan lagi, guys. Tipis-tipis ya, bos. Kali ini muatan ini, guys. Sos cili ya, guys ya. Sos cili. Oke, bismillahirrahmanirrahim, bos. Kita akan gaskan pelan-pelan, Nur. Sos cili bosku on the way, guys. Hari ini, guys, tipis-tipis bang ya. Yang penting selamat bang. Kita tipis-tipis bos. Lurus saja bos ya. Lur, kita mau naik highway lur ya. Pelan-pelan aja bos. Iya bos. Seperti biasa ya bang, salam satu hobi buat sobat semuanya yang baru bergabung di channel ini bos. Jangan lupa subscribe-nya bos. Berbut, terima kasih guys. Sesya mama berat guys muatannya guys. Oke lur, kita sudah di highway ya lur ya. Bismillahirrahmanirrahim bos, kita pelan-pelan aja bang. Sos cili bosku, on the way guys. Tukang bakso, abang somai. Yang pengen sos bisa komen di bawah bos. Kali ini kita akan tipis-tipis bang ya. Alamak bos. Alamak bos, sorry lur. Tipis-tipis saja bang ya. Tipis-tipis bang. Ramai sekali bang hari ini guys. Oke lor, kita sudah di jalur bebas lagi guys. Minggir bos. Pak polisi. Tipis-tipis lur, abang somai, abang bakso, mie ayam bang, yang butuh sos bang, komen di bawah bos. Sos cilinya guys, sos cili guys, gratis guys, over ini guys.
coba kita pakai mode dashboard bos. Lurus bang, siap. Hati-hati lur tol ini guys, ini tol Jombang guys, hati-hati guys, tol Nganjuk lur, jalan malam guys, moga-moga aja gak ada apa-apa ya bos ya, lurus aja bang, siap. Alamak guys, kesondol pula guys, tol Nganjuk guys, sepi sunyi guys, tempat kejadian nih guys. Oke guys, kita jalan terowong guys, pelan-pelan bos. Sudah malam bosku ya, hati-hati bos, fokus di depan bos, siap. Lurus bang, pelan-pelan bang. Hati-hati bos, jalan ada perbaikan jalan bos. Nasib baik bos, slow bos, iya bos.
slow bosku. Perbaikan jalan bos, hati-hati. Ambil yang lurus bos. Bawah jembatan bos, kita ke kanan ya. Lurus bang, siap. Awas, hati-hati bos. Jalannya sempit guys. Oke ya bang ya, kita 10 menit lagi akan sampai destinasinya lur ya. Kali ini sos cili guys, sos cili. Pelan-pelan bos, kita mau pindah jalur bos. Pelan-pelan bang, kita ambil jalur kanan guys. Pelan-pelan bang, kita ke kiri guys, siap. Wah sudah malam ya bosku ya. Sudah malam lur. Hati-hati bang, kita mau ke kiri lagi guys.
3 menit lagi ya bos, kita sampai destinasinya bos. Oke lur, kita sudah sampai lur. Oke ya guys ya, akhirnya kita sudah sampai di destinasinya ya lur. Kayaknya nih kedai apa nih? Kedai bakso guys ya. Kedai baksonya masih tutup bos karena udah malam ya bos. Kita tunggu sampai buka nanti bos. Oke, saya akhiri dulu video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.